HASATIL ho koligasaun agrikultura, louva agrikultór sira hotu, tanba kontinua servisu maka'as, hodi prodús ai-han ba timoroan sira-nia konsumu. Deklarasaun ne'e fó sai husi sosiedade sivíl, liuhusi Rede Haburas Agrikultura Sustentável Timor Lorosa'e, durante konferénsia imprensa iha Dili, tersa-feira ne'e, relasiona ho selebrasaun Loron Mundiál Ai-han, ne'ebé monu iha loron 16 fulan Outubru tinan ne'e. Selebrasaun Loron Mundiál tinan ne'e konsentra ba promove sistema ai-han lokál ne'ebé nutritivu, reziliente no inkluzivu, hodi atinje soberania ai-han. Tuir peskizadór La'o Hamutuk Mariano Ferreira, produsaun ai-han kontinua la iha progresu, maski governu no ajénsia internasionál sira kada tinan aloka osan boot hodi promove setór agrikultura. Ita hanoin katak loron ida-ne'e loron importante tebes, liga ho agrikultór sira tomak iha mundu. No ita haree katak ita-nia situasaun produsaun nafatin la iha progresu boot iha rai-laran, maske governu, ajénsia internasionál sira tinan-tinan tau osan hodi promove setór agrikultura, maibé ita haree katak setór agrikultura la iha susesu ne'ebé mak di'ak. Ne'e hatudu katak governu tenke halo avaliasaun didi'ak kona-ba programa no aprosimasaun sira ne'ebé mak durante ne'e halo ona. Tanba ne'e maka ligadu ho Loron Mundiál Ai-han ka World Food Day, fulan tinan ida-ne'e, Rede HASATIL no Koligasaun Agrikultura hakarak hato'o statement konjunta ida-ne'e atu fó hanoin ba ukun-na'in sira, iha liuliu ba Primeiru-Ministru hanesan lidera governu, Prezidente Repúblika hanesan xefe de Estadu, Parlamentu Nasionál ne'ebé mak sempre halo lei no halo orsamentu, inklui debate orsamentu, inklui ba públiku tomak atu haree katak ita-nia situasaun agrikultura iha rai-laran ne'e, ne'e sai ameasa boot ida. Mariano mós husu governu atu tau matan ba situasaun agrikultór iha rai-laran hodi prevene krize ai-han no ekonomia. Reportajen Juliana Ranahi, Selfiana Kaet, Cesarina da Costa, Televizaun Timor Post.